Hej, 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 siema, siema, hopki, dziążki, synki, wszystkich witam serdecznie. Moi drodzy, to jest taki krótki film na temat IEM-a, gdzie postaram się skupić takie najważniejsze info, żeby na przykład ci z was, którzy się mają ochotę wybrać, albo którzy jeszcze nie mają ochoty, a może zmienią zdanie jakoś na ostatni moment, co nie jest takie trudne w tym momencie, bo jak wiecie, a może nie wiecie, IEM rozbity jest na 2 tygodnie aż. Także po kolei. Moi drodzy, kolejna edycja Intel Extreme Masters w 2017 roku, która to już jest czwarta chyba, nie? Tak jak kojarzę, że byłem na wszystkich, trzecia albo czwarta, chyba czwarta. Znowu w katowickim Spodku, oczywiście w centrum Katowic i z taką różnicą, że moi drodzy, rozbity jest tegoroczny IEM na 2 tygodnie. Pierwszy weekend z IEM-em, to jest najbliższy weekend, czyli już jutro, 25-26 lutego. Z tym, że tam będzie grany z tych, że tak powiem, głównych rozgrywek będzie tylko League of Legends, czyli LoL i będzie wyłączone z użytku cała ta sala Expo, czyli jeżeli będą jacyś wystawcy, a będą, bo jutro między innymi będzie to ESL, Fnatic, PaySafeCard, G-Fuel, Gillette, tutaj czytam ze strony Alsen, Młody Bóg, NTT System, Blizzard, Katowice, jakaś tam marka i jeszcze... Nie wiem, bo grafika jest taka mała, że nie widzę. W każdym razie ja wam pod spodem linkuję i Facebooka IEM-owego, gdzie będą pewnie najważniejsze wszystkie info a propos godzin, wydarzeń, wejść i tak dalej. Gdybyście odbierali akredytację prasową czy coś takiego, to z tego co wiem, te akredytacje jutro, skoro jest wyłączone te Centrum Expo, odbiera się przy hotelu Diamond. Wiecie, jest taki jeden w Katowicach i gdzieś tam w tunelu w tunelu przy tym hotelu gdzieś odbiera się te akredytacje prasowe, a kolejny tydzień, teraz są 2 dni, czyli jutro i pojutrze, a potem 3, 4, 5 marca, tam już będzie o wiele więcej, będzie też wykorzystane cały ten budynek tej hali Expo, tak zwanej, czyli to takie nowo wybudowane przy Spodku. I tam, moi drodzy, będą stanowiska Oculusa, Computronika, Gigabyte'a, Kinguina, SteelSeries, tylko niektóre wymienię, Acer, Roccat, Play, Gram.pl, Hyper, Presscom, NTT System znowu, Blizzard, Logitech, masa tych stanowisk będzie, także ten następny weekend, w zasadzie to będzie piątek, tak? Muszę spojrzeć na kalendarz. To będzie piątek, sobota, niedziela, o ile się nie mylę, 3, 4, 5, tak, piątek, sobota, niedziela, a teraz tylko sobota, niedziela. Także no. Bilety mam nadzieję kupione, no jeżeli ktoś nie ma, to wiadomo, jest wstęp wolny, można też stać. I co, czy ja się jutro pojawię? Ja się pojawię, postaram się pojawić, znaczy chciałbym być i jutro i pojutrze, ale zobaczę jak będzie ze zdrowiem, bo ostatnio pochorowałem się także jeszcze jestem mega słaby. Zobaczę jak to będzie wyglądało, w każdym razie wstępnie powiem, możecie się tam nie spodziewać, no jak tam będę, to pewnie będę postował jakieś zdjęcia i tak dalej. Chciałbym być na wszystkich, na tych 2 i na tamtych 3, bo to wiecie, nigdy nie wiadomo kiedy to będzie ostatni IEM katowicki, no. A na drugim oczywiście IEM-ie będzie grany CS i StarCraft, tak? Dobrze mówię, CS i StarCraft. No ja wam powiem tak, ja nie jestem fanem w ogóle tych gier, które są grane na IEM-ie. Ja tam jadę pokamerować, zrobić jakiś materiał, wziąć udział w samym fakcie fajnej imprezy, spotkać się ze znajomymi gdzieś streamerami i tak dalej, z którymi się widuje gdzieś rzadko, bo na przykład gdzieś są z drugiego końca Polski i tak dalej. Także bardziej to tak dla mnie działa, że tak powiem w materii towarzysko. Użyję takiego mocnego słowa dziennikarskiej, no. I w ogóle ciekaw jestem waszego zdania, co myślicie na ten temat, że jest ta impreza rozbita na 2 tygodnie. To jest pierwszy raz, kiedy tak było i na pewno pozwoli to uniknąć olbrzymich tłumów, które by były znowu w przypadku, gdyby to było wszystko w jeden weekend, w 3 dni, w piątek, sobotę i w niedzielę, ale z drugiej strony jest to też, myślę, duże utrudnienie dla ludzi, którzy na przykład gdzieś przyjeżdżają na IEM-a z daleka, byliby zainteresowani i LoL-em, i CS-em, i StarCraftem i teraz muszą przyjeżdżać drugi raz, albo kombinować jakoś, chociaż wiecie, tydzień noclegu u kogoś, to nie każdy ma takie możliwości, także tutaj ten logistyczny problem może być dla ludzi, którzy mieszkają daleko. No, ja mam 20 minut autobusem, także jakbyście tam byli, jakbyście gdzieś tam mnie widzieli, to możemy przybić pionę, pogadać i tak dalej, to zachęcam, żeby się nie czaić jak z kamerą wśród dzikich zwierząt. Ej, pa, to jest Niklaus, co ty pierdolisz? No idź zagadaj.
No, to nie, można podejść, pionę zbić bez problemu. No, to powiedziałem, ijem jak ijem, będę materiały oczywiście kręcił, wszystko to będzie, to tyle, takie info na sucho ode mnie, żebyście wiedzieli, co się dzieje. Jak jakieś pytania macie, pytajcie tu czy na Facebooku, na którego was zapraszam serdecznie, zapraszam na streamy, Twitch TV Niklaus, zapraszam na G2, po tanie gry i to tyle, ja spadam, do zobaczenia, być może już w najbliższy weekend, albo w kolejny. No, cześć.